Промышленноҫ, ял хуҫалӑхӗ, чукун ҫул, коммуналлӑ хуҫалӑх тата ытти тытӑмра Промтрактор пӗрлешӳ кӑларакан техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑкне сахалтан та пӗр е икӗ ҫӗнӗ модель кӑлараҫҫӗ кунта. Тракторсен завочӗ концернӑн инвестициллӗ проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессине ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта калӑплакан тракторсем шанчӑклӑ та паха пулнине Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те аван пӗлеҫҫӗ. Кунта кӑларакан техникӑна нефтьпе газ, минераллӑ тӑпра кӑларнӑ ҫӗрте те, ял хуҫалӑхӗнче те, строительствӑра та усӑ кураҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, машин-трактор тунисӗр пуҫне ытти хатӗре тирпейлесе кӑларассипе те тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Предприятинче пысӑк технологиллӗ витӗмлӗхӗ пурри куҫ кӗрет. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Александр Морозов та ҫирӗплетрӗ. Паллах, ҫак ура ҫинче ҫирӗп тӑни малалла аталанма майсем туса парать. Ҫавӑнпа та эпир паян калаҫнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ҫав майсене пӑхса тухрӑмӑр. Ку пӗрремӗш чӑн малтанах хальхи производствӑсена тата нумайрах усӑ курасси. Унсӑр пуҫне тата калас пулать пирӗн ӗнтӗ экспорт еннелле вырӑнта тӗрлӗ енлӗ продукцисене тӑвас енӗпе тата импорта хамӑр пурнӑҫран кӑларас енӗпе ӗҫлемелли майсем пур. Вот пирӗн килнӗ хӑнасем паян каласа пачӗҫ ӗнтӗ ҫав енӗпе тата нумай пулӑшусем пуласса. Ӗҫлӗ тӗлпулура Раҫҫейри промышленность министерстви ирттерекен конкурс ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Унта пӗрлешӳре кӑларакан пысӑк калӑпӑшлӑ таварсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнассине палӑртрӗҫ.